Ál óibaye goríbo, zal óibaye goríbo, mas óibaye saibo, kéti óibaye goríbo, en no. Fura koume onoráre fañs zonoré president buli hoiyóre ekkán biccác gorí zimma diyé. Onorá koumor mazé bibinno dóronor lidar ókkol guzori giyói. Honó lidare gorí no fare de endilla hope ki dito sór koumore, ar ki ham goitto sór? Rohingya koumottún endilla ekkán systematic strategic plan loiyóre óiye de nái. Añára koumore hope fán di fariyum, Rohingya koume yar age communityr basic level loiyóre communicate gorí, basic level ottún ziín tuli ana fore, ítarar motamot, opinion ziín asé, iínore implement no gore. Añára ehón communityre hope fán di faijjum, añára fottí ekkán hamore basic level, mani lamattú loti óur mikká zade ziyán system asé, down to up leadership system, yíanore implement goijjum, koume ziyán saá, yían be añára goijjum hoiyóre acá yían añára koumore di faijjum. Toi cukuriya onore. Toi añára dekkílam de ibá uggwá political organization hísabe añára establish goijjí, koume vote diyóre tuli ainné. Toi banner or mazé bal time dehá za de uggwá civil society organization. Toi yián kibá fai ar uggwá civil society organization e fura koumore represent gorí keéngori political right aníbo hoddé na no? Añárattú ekkán ciz buzá foribó de kiyén hoilé yián añárar dec no. Yián añárar zomin no. Yián óilde arekkán decór mazé añáráre tará rahám gorí, korom goríyóre ar assóro diyé de ekkán zaga. Éilla arek zonor zominor mazé aiyóre directly politic gorá no za. Toi politic zodi gorát zodi gile yián e decólla bóliyóre bála no. Toi añára yó saidde e decór public ar hókumotor interest or baire no zaibolla. Etolla bóli añára civil society hoódde báiye koumor diplomatic activity ziín asé, peaceful method loi iínoré ham gorí fare. Etolla añára political platform hoiyóre e decór ziyán law ye no saá, en ham goríbolla añára no sair. Añára sair fottí ekzon e decór public óite hókumot óite ziyáne añáráre positively deké, ye ze cizor zoriya añáráre bála nozore deké, e cizsanore samne rakí añára muúmikká zaibolla bóliyóre añára civil society organization hoiyóre rakí. Ji, ji, becók, ar ekkán hotá asé de, ziyán onoráre koumor yar age bout organization or mazé dahá giyé, bout organization tó ódode onorá ground to, mani, upper leadership foijjonto onorá ham goríba, endilla hoiyóre onorá bout organization ottú represent gorí hotá hoiyón. Kintu same hotá yián ehóno hoór. Tóile onoráttun añára, onorár tojuruba onuzayi onoráre president hísabe añára beggúne basi loilam de. Ehón onorár tojurubattún añára ekkán cíkibolla saidde, yián ekkán sual óiye de, koume onoráttu hon jinisgán asóle bicí sar? Ehónor thaimor mazé ki political sar, ki civilian sar, hondilla jinisore koume bicí onoráttu acá gore? Ehón Rohingya koumor mamalar solution ziyán loiyóre aibó, koume yó yián sar. Yián honna honna. Toi ehón Rohingyar mamalar koumor ziyán niki Rohingyar issue asé, yiánor solution or torof zaito sailé fottí hotá hoói félaiyo no fare, fottí hotá no hoóiyo no fare. Ze ciz niki Rohingya koumottú lager, yián uggwá dhulunor fua yó zane. Toi acá gorí añára ciz yiánoré ze zebáfe ze októr mazé gorá za, e októr mazé gorá zaibó, bete massói golla gaile yó sói no dóre de tolla, añára thaimor entezar goijjum, óile etten international law r bútore tákiyóre Rohingya koum fottí zonor demakor mazé ziyán asé, ciz yiánor mazé zaibolla añára cesta goijjum. Cukuriya, añára fura koume to onoráre vote diyóre representative banaiyí, aró representative ókkol añára dekír, yiánoré onorá hondilla gorí lok? Ere Rohingya koumottú añárattú ekkán ekkán cizoré buzá foribó de hondilla, uggwá representative body óiye mani, ál óibaye goríbo, zal óibaye goríbo, mas óibaye saibo, kéti óibaye goríbo, en no. Ze ze ham gorér e ham goríbo, añára zaré zentú fari entú cúzuk diyum. Kessúlloi dinor mazé boiccúm, kessúlloi raitta boiccúm, kessúlloi bon kamara bútore boiccúm, ar kessúlloi óre publicly boiccúm. Toi lekin en no de Rohingya koumor mosola yián hól óite honíkkare bad diyóre ham yián gorí faribá honóttu ói no fare. Ze ziyánor capable, ze ziyánor expert, yiánor opportunity añáráttu diya foribó. Añárar bútore ziín mosola asé, iín añára añára hól goijjúm, añáráttu baáre honíkka no za foribó, yián fottí zonor zimma. Cúkuriya, onek hotá. Final message do na koumore. Final message añára dito saiyum de honnán hoilé, Rohingya koum zulum hádde beci deror, Rohingya koumore oinno ducmon ókkole, negative actor ókkole barat de yó beci deror. Etolla bóli Rohingya koumottú beci húciyar ówa foribó. Añárar bútore zibá niki fifth generation warfare bóli hoó, nizoré nize lagai diya, nizoré nize baza, e ciz yiánottún dure táki, Ze ze levelor mazé asé, e level loi, understanding loi boni, ezzon loi ezzon buz biyassánor sáte añárar Ruáingga koumor mustokboloré banaibólla fottí uggúa manúic ze ze hamot asé, ze tobkat asé, fottí zonor cooperation ore fúañti loiyóre añára muúmikká zaibólla, ze ziyót asé yíanttú yó cooperation dibólla añára koumoré aros goijjúm. Fúañti fúañti arekkán hotá hoiyúm, fottíkkán ham ehélasor niyote goijjúm. Ehélasor niyote goijjúm, mehénnot gorón insánor ham, fáisala gorón, decision don Allar ham. Yíanoré biccác goijjúm. Gorí baade añára sódagotir sáte koum ibáre mozlumiyotottún azad goríbar niyote, Allaré juab dibar niyote hamoré goijjúm, eén hoiyóre añárattún message cán dito mone hoór. Bormaye azadi faiyé de bout din. Aij foijjonto Rohingyare decót táki diya no. En halotot maze onora azadir din mane, mane Ekkán জিনিস beci clear, ziyán añára hotá to hoiyí, añára ibá azadir din hísabe cámpa goijjí de no. Kiyá? Azadir din hísabe goittám buli eçé bout dhoilla activities zin Bormar maze gora foitto, beggún gora foitto. Añárare azadi loibar cómot de taráttu zeéñtte lagíle ette añára support uore dilam. Azadi loibar cómot Rohingya koumore laiggé, hók dibar cómot Rohingya koumore no de. Din honnúar maze añára mehénnot goijjí de aziya din ibár maze. Olekin aziya din baade loi zaiyóre Rohingya koumottú ze hók faa foitto, hók yían añárare no de. Étolla buli añárar mehénnot din ibár maze fol óil de étolla, añárare hók no de de étolla, aziya din ibár maze azadi loiyé de re hók dibo buli hoiyóre hodún maincór support loiyé, olekin hodún maincór hók no de. E sis yíanoré buzáibolla añára din ibár aziya añárar voice ore raise goijjí de. Rohingya koume bout bosór dóri cánti, cántir torika loiyóre hók faibolla mogor aij foijjonto hono insaf fa no. To one kiyólla tháro de Rohingya koume cánti biccác goribo? Rohingya koume eçé mosola óilde bana ekkán sis loiyóre gór banda no za. Ekkán zodi gór banda foredde óite gile eçé bañc ó lage, gas ó lage, simot ó lage, gunai ó lage, rosi ó lage, beggún lage. Toi eçé ekkán gór bandibolla lage de eçé bútor ziyán diplomatic platform asé, yían ó ekkán jinis. Ar bakigín ó lage, fúañti fúañti yían ó lage. Ziyán endilla important jinis, zeilla niki ekkán góror maze tuillattún important. Diplomatic platform hoó de yían ó illa important. Tuillattún yó zeilla fura górore control gorí sómoliyóre raké. Diplomatic platform hoó de yíane fura koumor oinno branch zedún asé beggúnore protection de. Étolla buli óre añárattú yían mozbut gora foribó, ar bakigúnore protection dibolla. Ji, ji. Thank you.